Shalom shalom, mumeze neza? Je tumeze neza, twese tumeze neza, tunihanganisha bose hatameze neza. Ku bwacu tumeze neza, urabona ko aba ari umunsi umeze neza. Ku mazina yanje nitwa Pasteur Nahimana, ayo niyo mazina yanje. Shaka unyitwe Timote, ihanga ry'Imana ariryo Israel, ayo yose n'amazina yanje. Suye kubaramutsa, ndabahaye mwiriwe mwe muriko murakurikirana ino video ku masaha yo ku mugoroba. Ndabatanze mwaramutse kuri mwebwe muriko murayikurikirana ku masaha yo yo mu gatondo, bivana naho uherereye. Je iyi muriko murakurikirana ni Wide Vision TV, ni television en ligne ikomoka muri Wide Vision Company. Wide Vision Company yaje itavyorosha, ikaza vy'ukuri itanga umuco ku bibazo bimwe bimwe vyari biri ngaha hanze, ariko tukifuza ko tugiye gukorana, tugakorana neza. Mu nkundire kuri uno mwanya tubishira ahabona, vy'ukuri ni Wide Vision Company ifise ama branche abiri canke ibisata bibiri igiye gukorana namwe, canke ikorana n'abakiriya canke abantu bacu. Harimwo igisata ca mbere kijanye na videography hamwe na photography, ico ni igisata ca mbere. Then hakabaho n'igisata ca television en ligne ariyo muriko muraraba. Channel yacu ni Wide Vision TV, canke chaîne ya YouTube ni Wide Vision TV, ni television en ligne. Ikaba tubatangarije ko guhera ubu igiye kuza iraca ko ibiganiro by'ukuri by'imyidagaduro, kumenya ibintu n'ibindi, ku bantu bakunda by'ukuri iby'urukundo, twacishizamwo iby'urukundo, tukagenda by'ukuri tugenda duhanyoreramwo ibintu byinshi. None wokwibaza ati Wide Vision TV ni iki, cyangwa Wide Vision Company ni iki? Murumva ko ari amajambo ava mu busobanuro bw'icongereza. Wide Vision TV, muri make umuntu ayivuze mu Kirundi yovuga ko ari vision cyangwa imbono yagutse, cyangwa vision qui est vaste mu rurimi rw'igifaransa. By'ukuri ukabona ko burya umuntu kugira ashike ku ntambwe runaka uteza kuba afise vision cyangwa intumbero runaka, kandi bana ya ntumbero iba ari ya ntumbero igarukira ngaho gusa, akaba ari intumbero iba yagutse. Niyo bw'ubusiguro bwa Wide Vision TV cyangwa Wide Vision Company. Ni company by'ukuri ibirimwo bya bintu nabwira bya videography na photography. Mudukeneye naho muzoza muradusanga ku mapeji yacu cyangwa contact zacu ngaho munsi murazisangaho. Hama kandi tugiye kubana ko muri bino biganiro bya television biciye kuri kuno chaîne ya YouTube. Mu biganiro tugiye kuba tubashikiriza ni ibiganiro bizaba biri bihagaze cyane kuri économie générale. Hari abantu abarundi cyangwa abandi bariko barakora ibikorwa by'ukuri bishimishije by'iterambere, abo tugiye kuba dukorana nabo ibiganiro, gutezanya imbere, kwigishanya babigeze ko gute, kubera iki babikora. Hama hakaba hariho n'ikindi kiganiro cyo kumenya bishasha, ama news mu rurimi rw'icongereza, amakuru mashasha canke isaha igeze canke ivyo utaruzi, tukagiraho tunayimenya biciye mwa kino kiganiro kidushikiriza kumenya ibintu bishasha. Hakabaho n'ikindi kiganiro cy'imyidagaduro mu rukundo, ambiance love, kuryoherwa urukundo n'ibindi. Hakabaho n'ikindi kiganiro kizoba gifatiye ku ba artiste. Tuvuze art, mumenye ko haba harimwo artiste, art, abaririmbyi, yaba abaririmba culturel canke umudiho kavukire, umudiho ndundi, yaba abaririmba profane, gospel n'ibindi. Aho tugiye kuba tubana cyane mu buryo bwiyaguye muri ivyo byose, mu gihe we icyo usabwa gusa ari ugukanda cyangwa gufyonda kuri s'abonner cyangwa subscribe, hama dukomeze tubana kuri channel ya YouTube, ukore na partage, ukore like mu gihe wakunze ibikorwa byacu, comment ntibure kugira ngo muze muradukosora cyangwa mudutera intege aho hose muba muriko murabona biba biriko biragenda neza. Aho bigendana nabi muradukosora, nico ciza ca commentaire. Muri ivyo byose icyo usabwa, wewe uriko uradukurikira, jya ku mapeji yacu ya Facebook cyangwa Instagram, ni Wide Vision TV, aho uradusanga, ukore follow kugira ngo uzoze urakurikirana amakuru ari update igihe cyose. Ntibagire gufyonda s'abonner cyangwa subscribe mu rurimi rw'igifaransa, aho niho uzoba uwa mbere kubona ibyo tugushikiriza buri gihe cyangwa buri munsi. Nishimiye gusura kubana namwe igihe gikurikira. Uwari kuri kamera ni PRF umusaza, then tukabaha umunezero ukwiranye namwe, cyangwa umunezero by'ukuri uturimwo, umunezero w'ingaha. Hanze umunezero uri mu buzima ukora, umunezero uri mu byo dukora, gutyo akazoba ari ambiance en général tuzoba turiko turakorerako. Subiye kubashimira, Imana ibahezagire. Je ubwanje banyitwa Pasteur Nahimana, niyo amazina yanje. Ushobora kudusanga ko no ku rubuga rwa Facebook ni Nahimana Don Pasteur, IG cyangwa Instagram nayo nyene ni Nahimana Don Pasteur. Ndashimiye cyane, ciao ciao.